Un bon tardi nos kere yama na tur vidente y oyentenan di Solucion TV. Contento un bia mas cu awe tardi boso por ta den e programa Dialogo Universal presenta pa boso sirbidor mi persona Edward Yanga y tambe nos invitado special. Manera semper nos tin un invitado special awe tardi ruman Melvin Sencha y tambe cu nos ruman Boysie. Kende ta riba e parti di camara cu boso por mira e pantayanan bunita. Nos ta hopi contento awe tardi un bia mas cu boso presencia den e programa Dialogo Universal, cual awe nos ta sigui e di cinco parti di Discrepancia, Disputa entre Tempel cu Dios a instrui pa tra. Sí, e number sinku awe tardi nos ta bai aden pa bo por komprondé kompletamente kiko ta nifiká diskrepansia, disputa entre tèmpel ku Dios a instruí pa traha. Awor promé ku nos bai den nos programa, semper nos ta bai den un palabra di orashon i awe tardi un bia mas nos invitado spesial kende ta Melvin Sencha tin e privilegio ei di abri e programa ku un oracion pa nos. Danki ruman Yanga, danki pa concede mi e privilegio ei y den reverencia nos ta cera nos wowo ba cabes, nos ta ora. Amen. Señor Dios Tata, abo cu ta mora den e santuario celestial, santifica y bendiciona bo ta pa semper. Amen. Y ta mediante bo Yu Cristo Jesus, bo servidornan, gustosamente despues di a sinta cu bo, Señor, den preparacion di e Mensahe aki nos ta aserká bo, Señor, awor aki atraves di Kristu Hesus un bia mas, pa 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 bo por konsedé nos bo Santu Espíritu, pa asina e por guia nos di atraves den tur e presentashon aki, i no solamente nos, pero tur esnan na kas tambe por wòrdu dotá ku e komprondementu di e Santu Espíritu, pa nan tambe por tin un bon komprondementu di e mensahe djawe tardi, ku en bèrdat ta krusial i lo kontené hopi informashon tokante di for di Daniel bai ariba te na fin loke ta bai sosodé ku e pueblo di bo. Kompañá nos, Señor. Pordoná nos piká, nos ta pidi gradisí huntu ku E gradisimentu tambe di por a kuida pa nos ruman Yanga i ruman Boysie pa e parti di nan tambe por kana di akuerdo ku bo boluntat. Aleluya. Nos ta hasiele den nomber di bo Yu, nos Rei i Salbador, Kristu Hesus. Amen. Masha masha danki ruman Melvin. Un bia mas awe tardi manera nos vidente oyentenan ta den sintonia nos ta hopi kontentu i awe tardi nos ta bai pasa E diskrepansia, disputa, entre tèmpel ku Dios a instruí i pa traha Number sinku. Manera nos a bisa, ya nos ta bai di sinku programa basá riba tèmpel. Sinembargo, resumiendo awe tardi e kuater programanan promé di tramentu di tèmpel, kon el a inisiá na Egipto, dediká na diosnan falsu, Despues un instrukshon di Dios na Moises pa traha un santuario. Antes esei nos ta mira el e ora ei den e buki di Éksodo bintisinku, versíkulo ocho i nuebe, e ta bisa, Laga nan traha un santuario pa mi, pa mi keda biba meimei di nan. Konforme tur loke mi ta bai mustra bo, manera e diseño di e tabernakel i e diseño di tur artíkulonan di uso, asina boso mester trae. Ke men akinan, dividente oyentenan i tambe Melvin, mi kompañero, Dios ta mustrando Moises kon e tin di diseñá i traha E santuario cual ta encerá su tempel, un tempel, traé den manera cu bo mustra bo como plan di rescate i salbacion pa humanidad. Anto pa nos por sa cu berdad tin un santuario cu Dios por a mustra Moises e diseño i bis'é tur e cosnan cu mester ta den dje, nos ta bai na Éxodo diesinku, dieshete cu ta bisa, Abo lo hiba nan i planta nan den e seru di bo herensia, e lugá, o Señor, ku abo a traha komo bo lugá di biba. E santuario. Ke men, akinan vidente oyentenan, nos ta mira ku Dios tin un santuario kaminda ta su lugá di biba, o Señor, ku bo mannan a establesé i no hende. Ke men? I no hende. En bèrdat, Yanga, bo mira ku ta pa medio di e santuario Señor a establesé un komunion muchu mas perfekto ku su pueblo. Amèn. Pa nan por demostrá ku nan en bèrdat ta un posishon spesial di Dios sirbiend'E i ofresiendele nan sakrifisionan. I huntu ku esei, manera bo a kaba resa den versíkulo promé ku esaki, ku ku en bèrdat e manera, e instrukshon presiso konforme e diseño di e tabernakel selestial ku tur e artíkulonan di uso ta pa duna un representashon detayadamente di ku Kristu su ministerio, detayadamente ku en bèrdat di Kristu ku ta e en bèrdat esun ku ta ministrá den e santuario selestial. Amen. Di tur artíkulonan di uso ei ta un representashon detayadamente di Kristu su ministerio Ke men selestial. eigenlijk loke bo ta bisa Melvin ta ta p'esei nos mester tin un konosementu di e santuario terenal. Exactamente. Pa bo por komprondé Ki ta kiko ta pasando. sosodiendo den e santuario selestial. Exactamente. Anto Juan, Dios a revel'é na dje. Sí. Den buki di Revelashon 11, versíkulo 19 ta bisa, I e tèmpel di Dios. Kua tèmpel? No e tèmpel aki bou. No, no, no. E, e, den e vision ei, en bèrdat, Juan a mira e arka dje pakto den e lugá santísimo. Amèn. E ku ta e sentro di e servisio dje dia di ekspiashon. Nos ta bai yega einan, mea. No bai ainda, no bai ainda. Nos ke mustra nan solamente awoki ku tin un tèmpel di Dios ku ta den shelu. El a wòrdu abrí. I e arka di pakto, manera nos a yega e papia den otronan, ku e arka di pakto nunka mas no a wòrdu hañá. Ok? Di su aliansa a paresé den su tèmpel na shelu. Ta p'esei eigenlijk nan no por haña e arka aki bou tampoko. Nan por hañ'é, nan por hañ'é. Ya? Nan por hañ'é no. Dus ora Juan a mira e kos tabata tin rayonan di lamper i zonidonan di tiru duru di strena i un temblor i un gran tempestat di agel. I e santuario ei. Di na tera, esaki ta esun na shelu. Pero e santuario ku Moises a traha komo un diseño di esun na shelu, a pasa over awor pa e tèmpel ku Salomon a bisa Dios, Mi ta bai traha un tèmpel pa bo biba den. Esaki ta tèmpel na tera. Sí, e tèmpel ei tambe ku ku Salomon a traha, nos ta mira ku en bèrdat Hesus a deklará. Masha bunita mooi si ta pas'é aki riba, Sí, bo sa. sí. Pasobra ke el a hasi? El a kue e diseño dje santuario ku Moises a traha, hink'é den e tèmpel ku el a traha, Melvin. Un kos Sí, ekstraordinario. sí, e kos ei ta maravioso. Anto e manera ku el a dekor'é Ku tantu tur e piedra presioso ku oro ku eseinan tabata un kos ku en bèrdat ku asta Herodes a bin trese un biña na entrada di e e tèmpel ei pa hasi e bunitesa un tiki mas Pa bunita. duna honor na e e e kos Sí. bunita ei, ke nan un dje maravianan di mundu. Sí. Dus, nos a mira kon bunita boisi ta bute riba plachi pa bo por komprondé ke tabata asina maravioso. Pero tòg Dios a permití pa e wòrdu destruí. Anto pa e babilónikonan na aña 586 promé ku Kristu, anto e rei babilóniko, kuende tabata Nabukodonosor, a bini i a derotá, kibra. Pero Dios den su miserikòrdia ku su pueblo, Melvin, A rekonstruié tòg atraves di Medo i Persia. Sí, sí, pasobra, pasobra durante e periodo ei e pueblo no tabata por a yega ku nan adorashon di niun kaminda, pasobra nan tabata den koutiverio tambe, Ok. lokual ku nan, anto e ora ei Dios. E ta profetisá tambe den Jeremías ku Dios lo saka man yuda nan bèk i restourá nan. Am despues di setenta aña. Eksaktamente. Anto esei ta un dje motibunan ku Dios a hasi Todoportoso. El a drenta, el a hasi, el a yama asta un dje reinan di Medo-Persia i komo. Siro, proshega i promé ke nanse. Eksaktamente. E di, Mi pastor, Siro. Mi pastor, sí. El a, mi ungí, asta el a yam'é. Pasobra E tabata esun ku mester a duna e pèrmit pa e tèmpel por wòrdu konstruí asina e adorashon wòrdu restablesé bèk. Amèn. Anto gloria na Dios esei a sosodé 457 kual ta inisio tambe di profesia di 2300 aña ku nos lo bai yega na dje den tur e studionan. Ke men kedando tòg despues di a wòrdu Rekonstruí komo algu maravioso. Ban wak esei ku mi den Mateo 24, versíkulo unu, anto den Mateo 21, versíkulo sinku. E ta bisa asina aki, I Hesus a sali for di e tèmpel i tabata kana bai ora su disipelnan a bin serka dje pa mustr'é e edifisionan dje tèmpel. Anto den Lukas sinku e ta bisa, I ora algun hende tabata papia di e tèmpel ku e tabata dòrná ku bunita piedra i regalonan sagrado, el a bisa na versíkulo seis, Pa loke ta e kosnan aki ku boso ta wak, e dianan lo bin den kual niun piedra lo no keda riba otro ku lo no wòrdu bashá abou. Awor aki na Melvin, atrobe Dios ta bisa, Tende, bosan tin e tempel aki komo un ídolo, no? Mi ta basha e kòki tambe abou. Eksaktamente, pasobra wak nan úniko lugá ku nan por a duna adorashon i rindi kulto na Señor, nan a tum'é komo un algu ku esei tin ku wòrdu adorá, no nan adorashon na Dios. Anto ta p'esei, en bèrdat, Kristu a bisa nan bon kla ku ku e palabranan ku el a menshoná tambe den Juan dos, diestres te ku bintidos, na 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 komienso di e e promé Pasku. Komo parti di su ministerio el a deklará ku e tin derecho di manehá e asuntunan di tèmpel i ku e tèmpel ta sirbi pa nesesidat di hende i no pa avarisia òf benefisio finansiero. Juist, pasobra nan ta puntr'é tambe ora e ta bay drenta, dice ku nos ta les'é ku kua outoridat e ta hasiendo e kosnan. Kla, nos ta mira kinan ku nan a pèrdè e esensia di e tèmpel. Pasobra e tèmpel eigenlijk tabata pa mustra kon Dios ke salba humanidat. Exactamente. A traves di sacrificionan, a traves di sacerdote, a traves etcetera, etcetera. Kico ta e proposito berdadero dje tempel? P'esei e profecia di Jesus ta cumpli na Roma, cu Roma ta destrui e tempel un bia mas awo, pa di dos be, na aña 70. Despues di Cristo. Sí. Anto, esei a yega su cumplimentu, pero prome cu esei, Melvin. Tabata tin e. Hesus a duna nan un les. Sí. Prome, pa nan, pa ora e cos sosode nan corda. Exactamente. Un les spiritual. E ta bisa e ora ei na, na, na Juan dos, diestres te cu bintidos cu bo a bisa. Exactamente. I e Pascu di e hudiunan tabata cerca, i Jesus a bai Jerusalem. El a haña sintá den tèmpel esnan ku tabata bende buey, karné, paloma i kambionan di plaka. El a traha un zuip di kabuya i el a saka nan tur for di tèmpel huntu ku e karnénan i e bueynan. El a basha e plaka di e plaka di di e kambiadónan abou i el a bòlter nan mesanan. Awor Melvin. Bon pa boy si ta mustra esaki. Bo ta kere awe tambe Hesus bini. Bo sa kuantu tempel e boltu kosta? Diferente, diferente. Pasobra en bèrdat. Ta negoshi e kon a para bira, Melvin. Negoshi na para bira. Negoshi na i i i i kometementu di atrosidat tambe den keme. Amen. Si, si e ta. I na esnan ku tabata bende paloma el a bisa nan. Kita e kosnan aki for di einanan. Stòp di hasi kas di mi tata un kas di negoshi. Exactamente. Pasobra en berdad no tabata tin mas adoracion. di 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 bunitesa di e tèmpel, aparte di esei tabata hasi negoshi tambe manera nos a mira riba e slides aki. Anto hasta den e di dos lès ke esei ta e promé lès ke el a duna un di dos lès. Den Mateo bintiun, bintiun te versíkulonan mi kier sa diesun te ku diesshete, durante di kuater pa Pasku e pueblo a hasi e kas di Dios kueba di ladron. Un ídolo nan a hasi e kos ei. Tabatin adorashon di bunitesa en bes di sentro di kulto ku a wòrdu promé ku e destrukshon ei. Bo sa ku e faraon Sisak a a a a keme a sakia henter e tèmpel tambe no. Bo mes sa ta yen kos bunita ta tin Ya, den nan. tin kuemen di komo bai kuné. Exactamente. Anto despues el a permití Babilonia tambe bin despues bin kaba. Amen. Awor einanan e ta bisa den den Juan dos diesshete, su disipelnan a kòrda ku tabata pará skibí, nos ta mira ei, kada be nos mester kòrda kiko ta pará skibí, E zelo pa bo kas lo kaba ku mi. P'esei e hudiunan kontest'é i bis'é, Ki señal bo ta mustra nos Ku bo mag, ku kua outoridat bo ta bisa ku bo por hasi e kosnan aki ke men saka tur hende for den? Hesus a bin a kontestá i bisa nan, Destruí e tèmpel aki den tres dia i lo mi lant'é. Ya el a duna nan e outoridat kompleto ku e tin riba e tèmpel, riba tur e asuntunan. Pero ya e danan el a bai, p'esei e hudiunan a bisa, A tuma 46 aña pa traha e tèmpel aki, anto abo lo lant'é den tres dia? E 46 aña aki ta despues di e restaurashon di e tèmpel ku Nabukodonosor a kos, pero no ta 46, ta 49 aña. Bo ta kòrda Melvin ta tin tres aña di estorbo. Exacto. Bo mene? Sí. Ke enemigo a stroba e restauracion. Sí, cu cu en berdad cu cu ta ta Miguel y Gabriel mes mester a ba bin pa bin buta un dotònder riba e enemigo ei cu taba cu tabata trata di tuma dominio riba e reinonan. Esei ta, si, anto e ora nan a bin pa suavisá e pidi. Anto den buki di Esdra, Nehemias, ai bo ta mira vidente oyentenan bo por lesa nan E dekretonan ku lo Si, wòrdu anto bo ta saká. mira tur e kosnan ku nos ta bisa aki. Ma e tabata papia di e tèmpel di su kurpa awor. Kamen Hesus sa ku e asuntu dje tèmpel ku mi a traha aki mi ta pas'é over pasobra t'ami ta e berdadero tèmpel ku mester bini. Esakto. El a papia di tèmpel di su kurpa. P'esei, ora el a wòrdu lantá for di e mortonan, ke men Juan dos, 21 i 22, su disipelnan a kòrda ku el a bisa esaki, i nan a kere e Skritura i e palabra ku Hesus a papia. Ta hopi, hopi esensial, Melvin, pa hende kere e Skritura. Sí, paso ta un buki di bèrdat e kos ei ta. Un bèrdat divino e ta, ku Dios ta revelá tur lokual ku en bèrdat ta di benefisio pa nos. P'esei nos sa sigur tambe, Melvin. Amen. Ku tur esakinan ta duna nos di konosé ku e di tres tèmpel ku e puebel israelita pretendé awendia pa traha ta en vano, pasobra e propósito real di tèmpel ya a pasa over pa e tèmpel den shelu ku nos a mustra. Exactamente, pasobra ya no tin mester niun di e seremonianan ei mas tampoko. Cristo a kaba ku tur e seremonianan di sakrifisio ku tabata tuma lugá pa pordon di piká, awor ta atraves di dje mes por bai direktamente pa pordon di piká. Gloria na Dios! Esei nos ta les'é pa bo vidente oyente den Hebreonan ocho, unu i dos. E ta bisa awor e punto presimpal di loke a wòrdu bisá ta esaki, Nos tin un tal sumo saserdote kende a tuma su puesto na man drechi di e trono di e Mahestat den shelunan. Es bin straño no kon tin teologonan no por komprondé e kos aki, bo sa. Anto ta un kos ku Dios tur su kos e ta deklará nan di antemano pa medio di Abierto! i di antemano pasobra el a deklar'é na Jeremias taba, Jeremias 31, 31 te ku 33. Les'é, les'é, les'é pa nan tendé. Les'é pa nan tendé. Pasobra masha bon pa nos ta. Mustra e tekstonan. So si nos tin di bai un bia mas un programa mi ta kere e ta e ta bal la pena. Ta bal la pena pasobra ami ke pende haña informashon Melvin. Jeremias 31 versíkulo 31 te ku 33. Si, kiko ta bisa einan? E ta bisa, Ata e dianan ta bin, Señor ta deklará, ku lo mi sera un aliansa nobo ku e kas di Israel i e kas di Huda. No manera e aliansa ku mi a sera ku nan tatanan. No. Den e dianan ku mi a skohe nan na nan man, ku mi a kohe nan na nan man. Oké, saka nan, bisa nan traha un santuario ku tur e Exacto. El a saka nan for di e tera di Egipto. Anto e aliansa ku nan a kibra, aunke ku mi tabata un esposo pa nan. Amen. Ke men Dios ke ta tin un relacion matrimonial. Matrimonial ku nan. Ku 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 e pueblo. Anto un sirbidó e ora i nos ta wak ku Hesus a bira den e santuario di e tabernakel berdadero, kual Señor a lanta i no hende. Exactamente, pasobra e e e e E pakto bieu ku mi kabe resa dje parti ei ku nan a kibra tabata pasobra e sistema a wòrdu kaduká ora ku Kristu a abolí e enemistat entre e gentil i e hudiu ku su karni na krus. Amen. Efesio dos diesinku ta bisa nos esei. Aleluya. Hende, einan e base di amistat ku ta odio, despresio, rechaso entre e gentilnan i e hudiunan a ser poné a ser poné dor di reglamentunan humano na e lei seremonial original korespondiente na i tambe korespondiente e interpretashon ku nan tabata duna nan e lei tabata hasi un kos difísil ku e di gentilnan por a haña nan adorashon meimei nan. Amen. Pero gracias na Dios. Cristo a bin kibra e barera. Kibr'é i el a pas'é over. Ta p'esei e ta bisa awor den Promé Korintian tres, dieseis, e ta bisa bon kla, Boso no sa ku boso ta tèmpel? Ke men nos a bira e tèmpel awor pa e Spiritu Santu di Dios por biba den nos mente, kaminda bal esei? Den e pakto nobo, den nos mente i den nos kurason. Exactamente. Òf boso no sa ku boso kurpa ta tèmpel di Spiritu Santu, kende ta den boso, kende boso tin di Dios, i boso no ta pertenesé na boso mes mas. Bo ta pertenesé na Dios. Amen. Esei el a bisa den e pakto nobo. E mende, Lo mi pone mi lei den nan i lo mi skirbi riba nan kurason i ami lo ta nan Dios. Kalmon, den nan. Den nan. Den nan. Awor ta kon mi nan ta bisa nos un tin lei anto awe, Mel? Awe tardi nos ta klaro un poko kon pe nan. Ke bende, si no tin lei anto un tin maldat. Un tin Anto no tin mester sakrifisio pa pordon di piká tampoko. No, pasobra un tin nada malo pasa. Cristianismo ta inisiá e ora i na nansementu di Cristo den dominio di Imperio Romano. Amen. Segun profesia di Daniel dos, 32 i 33, e ta bisa ta un kabes di e statua ei tabata traha di oro fini, su pechu ta i su brasanan di plata, ta Medo-Persia dominá despues Babilonia. Barika i su bèlnan di pia di bròns, kual ta Magno, Alejandro Magno, ku a parti na kuater, i su pal i pia, ta aki den, aki den Hesus ta nanse, den e pal i pia di heru. Awor, vidente oyentenan, bo por Google, puntra kua ta e reinado imperio di heru ku a dominá mundu. Anto ora bo ta kere loke nos ta bisa, kere loke Google bisa bo. Ku ta e último dje profesia di Daniel. Amen. Ke men di e pal i pia aki di heru den dje Jesucristo ta nanse, yo, pero finalmente e ta i bounan tambe. E heru a keda den e pal i tur aki bounan den e lodo tambe. Sí. Anto pa nos mustra bèrdat ke el a nanse den tempu, laga nos lesa Mateo, anto bo ta komentá. Mateo dos, unu, Awor despues ku Hesus a nanse na Bètlehèm di Hudea, den dianan di rei Herodes, ata sabionan for di oriente a yega Jerusalèm i a puntra, Unda esun ku a nase komo rei di hudionan ta? Pasobra nos a mira su strea na oriente i a bin pa ador'é. E ora ei rei Herodes a tende esaki, el a keda masha intrankil, i henter Jerusalèm huntu kuné tabata intrankil. Pasando ora ora nos wak e kos ki bèrdat, mira Herodes sintá ei, anto el a tende awor el a bira hopi hopi intrankil, anto awor el a sali e ke buska pa mata e Mesias. Paso te te máksimo Te te outoridat rei, si, kon por tin Kon un por hende bin un hende ta bina? anto minsa di dje. A Mira kuantu hende el a mata inosentemente sin por yega na e e Mesias tambe. Juist. Mata yen mucha por Yen nada. mucha por nada. Sin embargo, bo sa ki ta dushi tambe, Melvin, ku e siguidornan di Cristo ta haña e nòmber kristian. Despues ku Hesus a subi na shelu kaba den Echo diesun bintiseis e ta bisa, E ora ei el a hañ'é, el a tres'é na Antokia, i a sosodé ku henter un aña Nan tabata reuní ku e iglesia i tabata siña multitutnan grandi. Wak, wak ora Hesus a bai, kiko e disipelnan tabata hasiendo? Reuní, siña hende e bèrdat di loke Kristu a bin hasi na mundu. Anto, anto pa despues e, e pia ku bo a mustra ei a bin pa daña e kos, pasobra el a sintié menasá. Nos tin di subi bia riba huntu kuné, pasobra ta na Antokia e disipelnan a wòrdu yamá kristian pa promé bia. I tur e persiguishon tabata bou di Imperio Romano. Ta un realidat si, no? Esakto, esakto. Ku e pueblo hudiu tambe. Kon balaga pasó. E pidi tambe nos lo bin klara kon el a yega na e hudiunan tambe. Oké. Sí. Ke men ku a bira un estado kristian dor di emperador Konstantino. Konstantino, en bèrdat Konstantino a marka e pouta, el a dar e promé stap pa rekonosimiento di e e matrimonio ilegal entre polítika i religion. El a dal e promé stap, pero esei a konkretisá bou di ta Diocleciano. No, no, bou di Justiniano. Justiniano, ok. Diocleciano a kuminsá ku e persiguishon. Diocleciano, bon, promé ku Diocleciano, Neron tur e gainan ke persiguí. Pero Diocleciano su su Persiguishon su persiguishon tabata asina kruel, anto e ora ei Dios den un of otro forma a yuda a traves di Constantino mes, pero Constantino e ora ei a disidí di e ta meskla paganismo ku kristianismo. Esei a bira e Roma kristian. Sí, anto anto Esei ke men di paganismo ku kristianismo. Den mes. Estado ku religion. Exactamente. Enton esei ta hasi ku en bèrdat si bo ta pueblo di Dios, bo bai den un relacion matrimonio ku bisa di fornicacion, adulterio, Sí. ya bo ta bo ta stòp di eksistí komo esposa di Dios. Sigur sigur. Anke su misericordia semper ta abrí pa bo bolbe, sí. Pa arepentimentu i i aseptá bo eror. Dus loke bo bisa wou Justiniano eigenlijk a duna e posishon despues na e poder obispo dje tempu ku awe ta wòrdu yamá papado, pa e tin outoridat tantu eklesiástiko komo gubernamental. Esakto. Anto e ora e persiguishon huntu ku West Europa, kual e dedenan ku nos a mustra ei bounan, a kuminsá move fe sinku trinta i ocho te diesshete noventa i ocho, kual ta mil doshent sesenta añanan ku ku nan a traha tur sorti katedral, katoliko ta tin, moskee tambe a nanse. Pasobra islámiko a nanse na aña seishent despues Kristu. Sí, sí. A bin moskee, ya tabata tin sinagoga kaba, bo ta haña e otro tèmpelnan grego ku ku hinduismo. Tur esunnan pagano, tèmpelnan pagano. Yen e tèmpel pagano? Ku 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 e iglesia aki a usurpá tur tambe. Sí. E lo supa tur. Anto meskla e paganismo ku el a ku el a hòrta ya tambe bin trese den e religion di katóliko kristian pa asina ku por hasi e biña mas tantu mas delisioso pa konfundí mas tantu hende ku ta posibel. Komo Melvin? Loke Melvin ta bisa wak evidente i oyentenan ta ku eigelijk e poder romano a inkluí tur e otro moskee, sinagoga, grego, hindu, tur e rikunan bin nos tur huntu kinan aki, ami ta para komo e kabes dje paraplü. Sí, bo ta mira ku ku despues ku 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 e Roma pagano mes a wòrdu tumbá pa e dies tribu bárbaronan, ki kiko e e kachu chikitu aki a hasi? El a bai den un evangelisacion cu nan pa gana nan boy su ala. Pa gana nan bek. Esunnan cu no kier a kiam'é, el a busca e e e e e ehercito romano pa caba cu nan. Caba cu nan. Asina ei ta tin e e sistema di inkisicion etcetera. Ay si. Pero Melvin, danki Dios nos a cana yega e ora ei na diesshete noventa i ocho, caminda iglesia di Philadelphia, a a a aliviá. Laat mi bisa asina aki, pasobra ora e poder papado ku tabata poder eklesiástiko plus gubernamental, pasobra eigentlik e tabata tin dominio basta grandi, pero ta tin partinan manera di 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 Turkia, ke lugar ke por a dominá, pasobra eseinan ya tabata dominá pa pa islámiko kaba. Sí. Pero el a drenta cierto convenio toch pasobra Constantinopel a atraso con E, e e, e cos cu Constantino a haci bai ke men di cambia sede di Roma mand'é Constantinopel a laga un bacio. Anto e baci e, e, e cacho e sistema papal a tuma a yena e cos ei cu su poder. Amen. Anto einan hustisiano a yud'é, pasobra hustisiano a bin. Pa dun'é e outoridat. Anto kaba ku e tres otro tribunan ku no ker a asosiá kuné, pasobra nan nan tabata diametralmente kontra un otro fe, kontrario na No, lokual. pasobra nan tabata haña ku e tabata usa poder di iglesia riba poder di di e Skritura tambe. Anto e arianonan tabata kompletamente kontra e koi. Sí. Anto bisa, Kon abo ta disidí ki tin sosodé mientras no tin nada skibí? Anto, anto, awor. Anto e ora nan a bisa ku nan tin outoridat riba e Beibel. Sí. Anto, bo sa no, awor e bo a menshoná diesshete nobenta i ocho na final di e e e 1260 añanan. Pero, pero bo sa ku promé ke esei tambe e mesun Fransia ei ku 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 a a bai ku e papado pa kaba ku su ekonomia, e tabata un dje proménan dje e tribunan, e dies tribunan, pa rekonosé e papado aki komo Pasobra la. e tabata un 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 pais asina pagano, paganismo sin Sí, fin Francia sí, ta sí, ta. asta ateismo. Ateismo, sí, Sí. esei ta e punto principal. Sí, sí. Dus bo ta mira ku hopi be vidente oyentenan, Dios a trabes di historia, ta Dios tin historia den su man. Nos ta bai lesa un pida awor aki, despues nos ta bai un ratu den un pausa, i ora nos ta bek nos lo bisa e ta Dus akinan mi ta yega na iglesia Filadelfia, bibando den e ultimo era di e shete iglesianan kristian ku a kuminsá fe trempan bin ariba. Anto nos ta mira e ora ei Revelashon tres, dieskuater te ku dieseis, nos ta drenta den e era di Laodisea, kual ta e iglesia, e ta bisa, I skirbi na e angel di e iglesia di Laodisea, kual Laodisea ta nifiká un pueblo husgá. Kamen shete ta total tambe, kamen nos a yega na un totalidat. Meskos ku nos a wak e pia woi tambe ta te abou nos ta biba. Sí. Kamen Dios ta mustra humanidat tur kos eksaktamente. E ta bisa asina ki mi konosé bo obranan. Anto huntu ku e totalidat e perfekshon. Amen. Mi konosé bo obranan ku bo no ta ni friu ni kayente. Mara bo tabata friu òf kayente. Asina enton, pasobra bo ta lou, ni kayente ni friu, lo mi skupi bo for di mi boka. Na mi lag'é te akinan nos ta bai den un pausa, anto ora nos ta bèk nos ta drenta un tiki den e iglesia òf e temporada, e époka di tempu ku nos ta bibando aden. Nos ta bai den un pausa i dis nos ta bek den bo programa Dialogo Universal. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplimentunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na 528 68 04 òf email nos na kbsnatural@hotmail.com. Sentro di Guia i Bida Saludabel t'e solushon pa bo problema di salú. Pan p'e kambio, promé ku ta lat, problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku bintidos aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app. Na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Juli special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Garlic salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling prome ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56. Òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 563. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Si vidente oyentenan, nos ta bek den e programa Dialogo Universal i nos ke bisa bo kòrda bon si bo ta interesá den e programanan. Bo mester bel seis 94 85 02 kua di nan nos ta buta nan ariba un un stek pa bo, bo ta duna un sosten den programa. Ora bo bel bo ta haña sa ku no ta muchu lo bo mester paga pero ta pa sosten di e programa i tambe si bo ke pa bo pa kalke propaganda di un negoshi chikitu di bo. Por pasa den nos programa tambe bo por bel den mesun number seis 94 85 02. Pues bo ta liber pa hasi esei i nos lo ta kontentu ku si bo duna un sosten na e programa Dialogo Universal. Nos a keda kaminda nos a yega na e ultimo iglesia. Ku nos ta biba den, representando e tempu ku nos ta biba den. Anto Dios ta bisa ku mi konosé bo obranan, den Revelashon tres diesinku, ku bo no ta friu ni kayente, mara bo tabata friu òf kayente. Asina anto, pasobra bo ta lou, ni kayente ni friu, lo mi skupí bo for di mi boka. Akinan Dios ta bisa ku hende mester por tuma un desishon, Melvin, formal si. Sí. No keda zweef entre. Bo ke ta na tera i me bo ta na laman. Pasobra, pasobra en bèrdat ora bo tuma e aktitut di, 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 di tibio, ke men di friu i lou, ta, ta kua banda, bo, bo no ta niun banda, bo Bo no ta niun bo no ta banda. friu ni kayente. Ke Ora ta kumini bo, bo ta bo lèna ta di ki banda. banda, si. Anto te ku Jesus a drenta den tèmpel pasobra ta bienestar di negoshi Goshi kita ta kita tin. kumini mi, eh? Bou di pretesto ku ta adorashon na Señor. Dus, Laodisea e ora ei, e pueblo husgá, ta mustra bon kla den Revelashon dieskuater, seis i shete, ta bisa, Mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, kende tabata tin un evangelio eterno, pa prediká na esnan ku ta biba riba tera. E evangelio mester wòrdu prediká na Tur nashon. Kòke ta asun di kua religion? No. All nation, tur nashon. Bo, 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 si bo mira promé ku e, e parti aki, bo mira en bèrdat ta tur e, e denominashonnan ei tabata spera e, e, e benida di Kristu. Amen. Nan tur. Bautista, Ese Metodista. einan bo ke men di den e di seis iglesia, Exactamente, Filadelfia. si. Si. Nan, nan tur tabata einanan i ta spera. Pero loke a pasa ku for di nan ei a surgi un remanente for di e movimento Milerita. Amen. Anto esei a yega na komprondé ku Hesus a drenta den e santuario selestial pa inisiá e huisio final ku bo ku bo ta resando Gloria ei. na Dios, Melvin. Anto ta base, pero a base di e mandamentunan tambe, komo Sabat komo dia di diskanso, pa nan en bèrdat por haña e mensahe, t'esei e mensahenan di e tres angelnan ta enserá. Pero bo a menshoná algu hopi esensial einan, Melvin, Ku e Sabat di kon, paso e ta bisa bon kla, Prediká na esnan ku ta biba riba tera na tur nashon, tribu, lenga, pueblo, bisando na bos altu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega. Adorá ken? Esun ku a traha shelu, tera, laman i fuentenan di awa. Awor, e úniko manera ku bo por rekonosé e dia di Sabat ta ora bo bai bèk na e kreashon. Amèn. Te einan el a wòrdu instituí. Dus Dios ta bisa bo ora bai bèk na esun ku a krea. Bai bèk na su Sabat. Awor, dikon bai bèk na su Sabat? Pasobra manera nos a bisa e ora ei, tur e adorashonnan, e tèmpel falsunan, e katedralnan, tur a sentralisá riba adorashon kontrali. Adorashon riba e dia di e enemigu. Amèn. Dia solis. Dia solis. Ku Dios ta kondená. Laga nos wak tòg. Pa nos por komprondé mester bai bèk na e santuario terenal, su servisionan. Si no bo no ta komprondé, Melvin, kiko ta sosodendo. Exacto. Den Levítiko dieseis, diesinku i dieseis, Hebreo nuebe, tres i kuater, anto Levítiko diesocho te dieseis, diesocho te binti, e ta bisa asina, E ora ei e mester mata e kabritu di ofrenda pa piká ku ta p'e pueblo. Hesus a muri komo e ofrenda pa piká p'e pueblo. I hiba su sanger tras di e velo, i hasi su sanger ku e sanger einan manera el a hasi ku e sanger di e bisé machu. E ta sprenga esaki riba e propisatorio. Atele, riba e koi. E mester hasi ekspiasion pa e lugá santu. Pa motibu di e impuresanan di e yunan di Israel, ke men pa motibu di nos pikánan, tur e sakrifisionan aki, i pa motibu di transgreshonnan, ke men kibramentu di e regla, e statutonan di Dios, pa e tènt di reunion ku ta keda serka nan meimei di nan impuresanan. Awor pa bo por komprendé, duna bo komentario no. Sí, e lokual ku bo ta papiando aki ta e dia di ku e hudiunan ta yama Yom Kippur. Amen. E mende tabata pa eliminá piká seremonialmente for di e santuario, pero en realidat e tabata pa eliminá piká for di e kurason i dje bida. di e ser humano. Esun ku a bin bin konfesá riba e lamchi, etsetera. Anto esei ta un simbolismo di e dia di ekspiashon ku a kuminsá dia Kristu a drenta den e lugar santísimo. Amèn. Einan el a kuminsá ministriá den e lugá ei. Anto e santuario terenal meskos tabata wòrdu purifiká mediante di ekspiashon di pikánan ku nan tabata un bia pa aña drenta den e lugá santísimo, kaminda bo a mustra ora ku nan ta sprenga e sanger. Eksaktamente, pasobra sin sanger no tin ekspiashon di piká. Asina, asina Hebreo nuebe bintisinku ta bisa nos. Un sanger mester wòrdu dramá Pa pordon Pa pordon di piká. Anto esei Cristo a hasi pa nos aki na tera. Aleluya. Laga nos wak kiko Hebreo nuebe tres ta bisa pa nos komprondé loke malesa den Levítiko dieseis awor e práktikanan i tras di e di dos velo tabata tin un tabernakel. Anto nos a wak e ora el a habri den shelu ayá. Sí. Sí. Ta p'esei e e e e tent. Juan a mir'é. P'esei e e tèmpel ku e hudiunan ke traha awe no por sosodé, Melvin. Ke sosodé mes en di e propósito. Mi sa ta kinan ta bai buska ei den e ora ei. Pasobra tur kos ta aki riba den e santuario selestial el a wòrdu trasladá ku Cristo. Pero e enemigu ta astuto, e ta buta nan bolbe bai adorá un templo aki bou, en bes di adorá e berdadero expiacion cu ta tuma lugá na cielu. I tras di e di dos velo tabata tin un tabernakel cu ta wordu yamá Santísimo. Anto esaki, Melvin, manera nos a cuminsá nos programa bisando, Hesus a presentá cerca Juan meimei dje candelanan cual ta e promé lugá santu. Pero den kumplimentu dje 2300 añanan, na 1844, ora nos ta drenta e iglesia di Laodisea, el a pasa over pa kiden. E lugá santísimo na shelu. Amèn! Kual tabata tin un altar di sensia traha di oro, nos ta mira e kon bunita boisi ta butel e kinan aki. I e arka di aliansa, ata e arka di aliansa ku ku Jeremia a skonde, ku nunka mas ni e di dos tèmpel ta tene aden. Ta hopi dje reinan i ku lo a pasa komo reinan di nòrt ku kiko bai busk'é sin poñ'é pa nan pa nan profaná e tèmpel. Juist! Nan no por hañ'é pasobra e tabata skondí, Jeremia skondí. I te dia djawe kon yamendenan ku ta ku ta buska. Ta e arkeologonan. Arkeologonan ta bisa, kada bes ya hosi nan ta bai añe, nan sa ta na unda e ta. Te ainda ni un bon añe. Si. A sali un tambe di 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 africano y ta pretende cu ta na nan lugar e e e na sconde. Na sconde. Si. Anyway, e tabata cubri cu oro na tur banda, ke nan bo ta mira atrobe e bunitesa, tur e oro den cual tabata tin un butishi di oro cu e mana aden, cual ta simbolo di e palabra, Aron su bara cu ta floria, e tablanan di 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 e dies mandamentunan, e di aliansa. E ora ei e mester a bai na e altar cu tin dilanti Señor y haci expiacion Na e altar i kohe poko di e sanger di e bisé machu i e sanger di e kabritu i pone esaki riba e kachunan di e altar na tur banda. Ke men, bo ta mira ku tin un trabou ku Hesus mester a subi bai hasi na shelu. Sin, sin, esaki ta e trabou real. Esaki ta Amen. nada di simbolismo den representacion di Cristo. Awor aki ta Cristo mes ta haciendo e trabou como sumo sacerdote. Laga nos lesa esaki, I ku su dede e mester sprengu poko dje sanger shete bia riba dje, i purifik'é, konsagr'é di e impuresanan di e yunan di Israel. Awor bo papia un ratu di Yom Kippur. Yom Kippur semper tin un espasio promé ke sosodé pa arepentimentu. Amen. Ta esei Dios ta dunando humanidat awor aki. Apesar ku huisio ta tumando lugar, pero e ta duna e oportunidat pa nos por bira fo'i nos maldat. Anto ora ku e kaba, Levítiko dieseis 20, di hasi ekspiashon pa e lugá santu, e tènt di ekspiashon, di reunion i altar, e mester ofresé e kabritu bibu. Pero promé ku esei sosodé, nos ta lesa Levítiko dieseis, shete te dies, I e mester kohe dos kabritunan i presentá nan dilanti señor na entrada di e tènt di reunion. I Aron, komo e saserdote, mester a tira lòt pa e dos kabritunan, esun lòt pa señor i e otro lòt pa e kabritu skapatorio. E chivo ekspiatorio. E no tabata tuma parti den niun dje sakrifisionan. No. E chivo ekspiatorio ei. Ta den ultimo. Den ultimo ki tin un trabou spesial p'e. Ok. Anto nos ta mustra vidente oyentenan kiko ta sosodé ora. E ora ei Aron komo e saserdote, awe Kristu komo e saserdote, Mester ofresé e kabritu riba kual e lòt pa Señor a kai, ke mèn aki nan aki, i hasié un ofrenda pa piká, kual Hesus a bira e ofrenda pa pordon di piká di nos. Eksaktamente, e e kabritu espiatorio ei ku nan ta yama Azazel, e ta wòrdu tratá komo un ser personal. Amèn. Den tur sentido, pero opuesto na Dios, esun ku tin ku karga tur e kulpanan representando e enemigo prinsipal. Bon bo, Melvin, ta bon bende komprondé ku si bo no konfesá bo piká, si bo no bandoná bo piká, Nan por bo wòrdu piká butá riba no dje. por wòrdu butá, pasobra Hesus tin di tum'é traslad'é. Exacto. Riba dje, paso Riba te ta dje. autor. Anto ta bisa, e mester wòrdu presentá bibu Bibu. dilanti Señor pa hasi ekspiashon riba dje i mand'é den desierto komo e kabritu skapatorio, E- kual ta Azazel. Versíkulo 20 te ku 22, Ora ku e kaba di hasi ekspiashon pa e lugá santu, e tènt di reunion, e altar, e mester ofresé e kabrita e bibu. Ke men, Hesus awor aki ta hasiendo e huisio huntu ku e Tata, pero tur loke hende ku a konfesá, bandoná, arepentí e pikánan dje hende ei, Hesus ta verplats nan riba Azazel, Sí. símbolo di diabel. E kousante i kulpabel di tur piká ku ta wòrdu kometé. Anto ta bisa e ora ei Aron mester pone tur dos su mannan riba kabes dje kabritu bibu i konfesá riba dje tur e inikidatnan di e yunan di Israel i di tur nan transgreshonnan, ke men di nan leinan ku nan a kibra, ku nan paktonan, enkuanto tur nan pikánan, i e mester pone nan riba kabes di e kabritu I mand'é bai den desierto na man di un hòmber ku ta pará kla pa hasi esei. Esei ta Hesus so. Amen. Por hasi esei pa nos na no Amen. por Melvin. Ke men di e lokual ku e sumo saserdote tabata hasi aki na tera, ku e kabrita ei tabata un representashon di e Mesias komo e sumo saserdote ku ta tuma Tur nos pikánan tambe riba di pa Hasi expiacion pa nos. Exactamente. Anto e ora ei pa transferí nan, manera e kos aki ta mustra simbólikamente riba Azazel, ku ta e imágen di e diabel, ku finalmente ta wòrdu lansá den e lago di kandela, manera Revelashon 20 dies ta bisa nos. Anto dje manera ei Dios ta eliminá tur piká for di e kampamentu i den e sentido aki for di e mundu ku nos ta biba. Bon bon Melvin, mi ta kere vidente oyentenan manera Melvin ta bisa aki, abo lo ke pa Jesus purifiká bo, e ta bisa purifiká inikidat di tur, anto e ta pas'é over, e mester laga e kabrita i bai den desierto, Jesus den e santuario selestial awor aki purifikando e lugá santísimo di akuerdo ku Daniel ocho dieskuater, ku ta bisa, 2300 dia anteor e santuario wòrdu purifiká, loke ta e trabou ku Hesus ta hasiendo awor aki. Anto den Revelashon dieseis diesshete e ta bisa, I e di shete angel a basha su kòmchi na laria, i a sali un bos duru for di e tèmpel, for di e trono di Dios, ai ariba, Melvin, bisando, Ta kumplí! Ta kumplí! Ta tin un be kaba ku Hesus a bisa ta kumplí. Ora ku el a. tuma e pikánan di nos riba su kurpa, Riba anto krus. ku el a el a sosegá, el a bisa, promé ku e bai sosegá, ta kumplí. Esei ta Juan diesnuebe 30. Dus, awor aki, ora e bisa ta kumplí den shelu, e di kuater angel a basha su kòmchi riba solo. Wak, wak na unda e ta bash'é. Dikon, Melvin? Pasobra e sentro di adorashon falso a bira solo. Solo, solo. I a wòrdu permití na dje p'e kima hende ku kandela. Anto nos ta mira ku esei ta sosodiendo, kual nan ta bisa climate change, ban kambia huma ku ku kore outo ku ku diesel ke kone, pero aki nan ta papia di otro ko. Anto kiko ki ta bai pasa ku bo a mira laatste temponan aki na na Boston. Adoracion di Baphomet libremente anto nan ta reclama cu Merca bo ta bo ta bo derecho di di libertad di religion. Nan a kibra Bijbel tur nan tur ke cacho di Baphomet bisti. Adoracion abiertamente nan ta nan nan ta challenge Dios. Pero Bijbel ta bisa ki kon Dios ta bay kaba ku nan. Wak aki, Revelashon binti unu te tres, I mi a mira un angel ta baha for di shelu ku e yabi di abismo i un kadena grandi den su man, i el a gara e dragon, E kolebra di antigwedat, kende Revelashon 12, 9 ta bisa ta gaña henter mundu. Diabel i Satanas mar'é. Pa mil aña. Esei ta lag'é bai den desierto ku Aron tabata hasi. E tin di karga henter e pikánan, konfesá i bandoná. Ojalá o vidente oyente ku bo tambe por komprondé e kos aki i buska Kristu. Awor, en bèrdat, buska Kristu anto purá. E parti ku bo a menshoná awor di arepentimiento, hopi hende tambe ta tin e preteksto ku malanta chikí tende ku Kristu ta bin, Kristu ta bin. Wèl, segundo Pedro ta bisa nos ta dikon e no a yega ainda. E partinan aki pa a yega na arepentimentu ku nos a duna den tur e simbolismo di e santuario selestial i mester tuma lugá promé ku e dia di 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 grasia, e dia di grasia ku ta e final di e huisio, promé ku esei kaba. Pasobra ora e kaba, manera bo mes a bisa ei, Ate aki ta wòrdu tumá i mará pa mil aña. Un tin nada mas pa pa tenta nuende ni nada, paso tur trabou di Cristo ayá den cielu a kaba, paso ta bin e ta bin abou awor i pa eliminá e pikánan ku lo keda riba e tera. Sí, kima nos ta mira e ora ei ku Dios, manera bo a bisa den Segundo Pedro tres, no? Segundo Pedro ta. Tres, sí. Mi ke pa bo lesa e Tres e ta. E ta bisa Dios tin pasenshi. Sí, ta nuebe segun mi. Sí. E dice, Señor no ta tarda cu su promesa manera algun tin esaki pa tardansa, ma e tin pasenshi pa cu boso y no kier pa ningun hende bay perdi, ma pa tur bin na arrepentimento. Amen. Anto esey ta e plan Yom Kippur tambe. Exactamente. E ta un huicio, pero prome Dios ta duna oportunidad. Sí. Osea mi ta bai sera awe tardi, mi ta kere Melvin nos tin di bini bek paso tin un parti na final aki ku mi no por bai, mi a yega esun ora. Anto. Di e parti ku bo a menshoná awor i tambe di e parti di di e agenda 2030 ku bo menshoná Juist. di ken mi. Mi ta kere ora nos bin bek nos ta bai, pero mi ke lesa tòg Levítiko 25, unu te kuater pa e Videntenan kompondé ku nos a mustra nos ta n'e di shete iglesia i último den historia. Nos ta den e dedenan abou kaminda e heru ku e lodonan t'ei, einan nos ta bibando. Pero Dios a bisa den Levítiko 25, tambe unu te ku kuater algu. Anto Señor a papia ku Moisés den seru di Sinaí bisand'e, Papia ku e yunan di Israel, bisa nan, Ora boso bin den e tera ku mi lo duna boso, e tera mester warda un sabat pa señor. Seis aña bo mester sembra bo kunuku i seis aña bo mester snui bo plantashon di wendruif i rekohé su fruta, ma durante di e di shete aña e tera mester tene un sabat di sosiegu, un sabat pa Señor. No mag sembra bo kunuku ni snui bo plantashon mas. Kiko esaki signifiká, Melvin? E milenio. Nos ta yegando 6000 aña di eksistensia humanidat, anto ta bai bin un milenio kaminda e tera mester haña su sosiegu. Ta p'esei a manda Azazel den e den e abismo. E tin di karga e koi pa mil aña. E so. Pero tin poko, tin poko, ya, laat mi bisa teólogo, pastornan ta bisa no ta un mil aña di sosiego riba tera, pero otro un programa nos lo Sosiego splika. di tera. Otro un programa nos lo sera splikando tur loke ku nos ke kabe Sí, splika pasobra e awe ta tardi. bisa den keme tambe den Revelashon 20 mes, ya e no por haña nun hende pa tenta. Mas, Ku bon Dios bendishoná nos awe tardi ku e splikashon aki, asina ku otro siman ku poder Dios bo no por perdele. Sòru pa bo ta ei klabá, pasobra mi ta kere ora i si nos ta kabe den su totalidat, pasobra e programa ta asina bon ku hopi informashon i nos ke duna bo tur informashon pa abo por tuma e desishon sabí. Awe tardi un bia mas nos lo no bai sin sera ku un palabra di oracion i nos ke pa bo kompañá nos. Amoroso Dios, Tata Eterno, danki pa e privilegio un bia mas awe tardi ku bo a usa tantu ami persona Melvin i tambe ruman Edmond Isidora riba kamara i pa tur ku ta mira ku a mira e programa live i esnan ku lo bai mira el. Lo komprondé tur loke ku bo a manda nos splika awe tardi pa nan tambe por prepará i sa ku nos ta biba den e dianan di huisio, e dianan di Yom Kippur, ku nan tambe por yega na arepentimentu promé ku e destrukshon. Asina ei ku nan pikánan, nos pikánan, konfesá i bandoná por wòrdu poné riba Azazel, kende ta símbolo di e kolebra. Di antigwedat, e dragon, esun ku a gaña henter mundu, asina ei ku nos por biba eternamente felis i kontentu huntu ku bo. E ora ei abo, komo e tabernakel di Dios, lo ta meimei di hende i huntu ku nos pa semper. Amen. Danki nos ta pidi awe tardi un bia mas, Señor, pa tur loke bo a hasi den e programa aki di un manera spesial i pa kada un di nos individual i pa tur esnan Ku ta mira e programa, nos ta pidi roga huntu ku pordon di nos faltanan, den e dushi i presioso nòmber di bo ungenito Yu, nos Señor Jesucristo. Amèn. Aleluya. Amèn. Un felis tardi te otro siman ku poder di Dios den boso programa Diálogo Universal. Chao. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Pan p'e kambio, promé ku ta lat, problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis 81 3 56 òf 86 82 9 62. òf 5 23 88 34. Juli special? No no no, super special! Un dieta balansá, kale salada, fruta, sopi, salada trahá, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla pará ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis òf ochenta i seis ochenta i dos nuebe seis dos òf sinku binti tres ochenta i ocho trinta i kuater. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplimentunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na sinku binti ocho seis ocho sero kuater òf email nos na kbsnatural at hotmail dòt kòm. Sentro di Guia i Bida Saludabel t'e solushon pa bo problema di salú. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app seis seis 43 563. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo.